Ҫӗршыв чи ҫамрӑк патшалӑх уявӗсенчен пӗрне Раҫҫей кунне паллӑ турӗ. Ҫак кун республикӑри наци культура центрӗсемпе пӗрлешӗвӗсен хастарӗсем республика тӳремӗнче туслӑх парадне пухӑнчӗҫ. Вырӑсӗ, узбекӗ, кӑркӑсӗ, чеченӗ, азербайджанӗ, Инди ҫынни. Чӑвашсен ҫӗрӗ ҫинче пурте килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Ҫакна Чӑваш Республикинче пурӑнакан тӗрлӗ халӑх ҫынни юрӑ-ташӑра ҫирӗплетрӗ. Ҫумӑрлӑ ҫанталӑка пӑхмасӑр уява 500 ытла ҫын пухӑнчӗ. Эпир паян шутсӑр хаваслӑ. Паянхи ҫак праҫнике шутласа кӑларнӑшӑн питӗ савӑнатпӑр, мухтанатпӑр вӑл праҫникшӗн. Юрласа ташласа кӑна тӑрас килет. Пурне те саламлатпӑр паянхи праҫник кунӗпеле. Якку ҫамрӑк ӗмӗрсем апатлана кайрӗҫ мелӗнче. Сиссе юлнӑччӗ пулсан, хуратӑмччӗ пуҫтарса. Раҫҫей халӑхӗсен туслӑх парачӗ Шупашкарта иккӗмӗш хут иртрӗ. Тӑватӑ ҫул каялла ӑна Киров облаҫӗнче пуҫарса янӑ. Пӗр колоннӑпа уява хутшӑнакансем Хӗрлӗ тӳреме ҫити утса тухрӗҫ. Кунта вара пысӑк уяв концерчӗ кӗрлерӗ. Курма килнисене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Ҫак уяв пурне те пӗрлештернине, пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑннине кӑтартать. Малашне те кашни ҫын ҫӗршыв аталанӑвӗшӗн вӑй хума тӑрӑштӑр, палӑртрӗ вӑл. 14 ҫула ҫитнисене республика Пуҫлӑхӗ Раҫҫей гражданинӗ пулнине ӗнентерекен паспорт пачӗ. Уява ытлашши хӑнӑхман те халӑх, анчах та пирӗн студентсем тата преподавательсем юлашки вӑхӑтра ҫак мероприятисене йышлӑ хутшӑнма пуҫларӗҫ. Ҫакӑ кӑтартса парать те ӗнтӗ ҫак уяв пирӗн пурнӑҫа кӗрсе пырать. Пурне те уяв ячӗпе. Раҫҫей кунӗ ячӗпе чун-чӗререн пӗтӗм халӑха, Раҫҫей халӑхне ман саламлас килет. Кунта Раҫҫей ҫыннисем кӑна мар паян, пирӗн институтрах вӗренеҫҫӗ. Иорданинчен пур, Кувейтран пур, Пакистан, Судан, пӗтӗм халӑх. Тӗрлӗ институтра татах вӗсем нумай, пурте пуҫтарӑннӑ. Ҫак кун республикӑн кашни кӗтесӗнче Раҫҫее халалланӑ уроксемпе куравсем, кӑсӑклӑ вӑйӑсем, уяв концерчӗсем иртрӗҫ. Уявра савӑнма пӗтӗмпе 60 000 ытла ҫын килчӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Трофимова, Игорь Зверев.